15 шибірге 1 январда біздің республиканың ебінің тұрыларын зар орвиға көй ағырғы қаптырған 1251 кізі айланған олсында 900 шетон өспалы. Грип сығысқаны танықтылбан. Пи айманды да кескіктің ерелін шеткін олстың саны эпидемия сеніні шеткілік. Бұ айның үс неделі арызына емжелер зарпырай шетон шеті кізі айланған олардың 64-ті палалар. Грип едек шоғыл. Ерткін шылды поқты сарызына 139 кізі ағырып сығыны пішке керілгін. Емжелер танығыларының анзы ки соғының палғылыстығы оқ. Тың соқтырды ағырығы тарап ол бенже. Че өнінді прививкалар тұзы ағыл жатқының танықтапшылар специалистер. ЕДП айманды халғын жашыларды гриптің тоғыр вакцинаны олығы кішігілер тұрғыстырарғы хорық бенжелер. Бүл бір ай шықтық жылардың 42%-ні прививкалар итбергенір. Осынды 2400 сезон пала. Кескі қағырғылары тарап жатқан тұсты өн правилаларына он тұтпасқа керек. Ақ жатқан олыстың палғылыс тұтпаңыр, маскалар кезіргі ойытпаңыр. Ебістін соғдың шуынып, ода арғылып тұрыңыр. Тузынды вирустардың тоғыр емнер іскінінің тузы зыпар. Ағырыпсы ебді посты емні бин хадида емжелерзір айланыңыр. Хасықта кізі грипке 2-3 күнгелі көйпарша.